2 Samuel 14, Segundo Samuel 14. Now Joab the son of Zeruiah perceived that the king's heart was toward Absalom, conociendo Joab hijo de Sarvia que el corazón del rey se inclinaba por Absalom. And Joab sent to Tekoa, and fetched thence a wise woman, and said unto her, I pray thee, feign thyself to be a mourner, and put on now mourning apparel, and anoint not thyself with oil, but be as a woman that had a long time mourned for the dead. Envió Joab a Tecoa y tomó de allá una mujer astuta y le dijo, yo te ruego que finjas estar de duelo y te vistas ropas de luto y no te unjas con óleo, sino preséntate como una mujer que desde mucho tiempo está de duelo por algún muerto. And come to the king, and speak on this manner unto him. So Joab put the words in her mouth. Y entrarás al rey, y le hablarás de esta manera. Y puso Joab las palabras en su boca. And when the woman of Tekoa spake to the king, she fell on her face to the ground, and did obeisance, and said, Help, O king. Entró pues aquella mujer de Tecoa al rey, y postrándose en tierra sobre su rostro, hizo reverencia y dijo, Socorro, O rey. And the king said unto her, What aileth thee? And she answered, I am indeed a widow woman, and mine husband is dead. El rey le dijo, ¿Qué tienes? Y ella respondió, Yo a la verdad soy una mujer viuda, y mi marido ha muerto. And thy handmaid had 2 sons, and they 2 strove together in the field, and there was none to part them, but the one smote the other and slew him. Tu sierva tenía 2 hijos, y los 2 riñeron en el campo, y no habiendo quien los separase, hirió el uno al otro, y lo mató. And behold, the whole family is risen against thine handmaid, and they said, Deliver him that smote his brother, that we may kill him for the life of his brother whom he slew, and we will destroy the heir also, and so they shall quench my coal which is left, and shall not leave to my husband neither name nor remainder upon the earth. Y aquí toda la familia se ha levantado contra tu sierva, diciendo, Entrega al que mató a su hermano, para que le hagamos morir por la vida de su hermano a quien él mató, y matemos también al heredero. Así apagarán el ascua que me ha quedado, no dejando a mi marido nombre ni reliquia sobre la tierra. And the king said unto the woman, Go to thine house, and I will give charge concerning thee. Entonces el rey dijo a la mujer, Vete a tu casa, y yo daré órdenes con respecto a ti. And the woman of Tekoa said unto the king, My lord, O king, the iniquity be on me, and on my father's house, and the king and his throne be guiltless. Y la mujer de Tekoa dijo al rey, Rey señor mío, la maldad sea sobre mí y sobre la casa de mi padre, mas el rey y su trono sean sin culpa. And the king said, Whosoever saith aught unto thee, bring him to me, and he shall not touch thee any more. Y el rey dijo, Al que hablare contra ti, tráelo a mí, y no te tocará más. Then said she, I pray thee, let the king remember the Lord thy God, that thou wouldest not suffer the revengers of blood to destroy any more, lest they destroy my son. And he said, As the Lord liveth, there shall not one hair of thy son fall to the earth. Dijo ella entonces, Te ruego, oh rey,
que te acuerdes de Jehová tu Dios, para que el vengador de la sangre no aumente el daño y no destruya a mi hijo. Y él respondió, vive Jehová, que no caerá ni un cabello de la cabeza de tu hijo en tierra. Then the woman said, let thine handmaid, I pray thee, speak one word unto my lord the king. And he said, say on. Y la mujer dijo, te ruego que permitas que tu sierva hable una palabra a mi señor el rey. Y él dijo, habla. And the woman said, wherefore then hast thou thought such a thing against the people of God? For the king doth speak this thing as one which is faulty, in that the king doth not fetch home again, his banished. Entonces la mujer dijo, ¿por qué pues has pensado tú cosa semejante contra el pueblo de Dios? ¿Por qué hablando el rey esta palabra se hace culpable él mismo, por cuanto el rey no hace volver a su desterrado? For we must needs die, and are as water spilt on the ground, which cannot be gathered up again, neither doth God respect any person. Yet doth he devise means, that his banished be not expelled from him. Porque de cierto morimos, y somos como aguas derramadas por tierra, que no pueden volver a recogerse. Ni Dios quita la vida, sino que provee medios para no alejar de sí al desterrado. Now therefore, that I am come to speak of this thing unto my lord the king, it is because the people have made me afraid. And thy handmaid said, I will now speak unto the king. It may be that the king will perform the request of his handmaid. Y el haber yo venido ahora para decir esto al rey mi señor, es porque el pueblo me atemorizó, y tu sierva dijo, hablaré ahora al rey, quizá él hará lo que su sierva diga. For the king will hear to deliver his handmaid out of the hand of the man that would destroy me and my son together out of the inheritance of God. Pues el rey oirá para librar a su sierva de mano del hombre que me quiere destruir a mí y a mi hijo juntamente de la heredad de Dios. Then thine handmaid said, the word of my lord the king shall now be comfortable. For as an angel of God, so is my lord the king to discern good and bad. Therefore the Lord thy God will be with thee. Tu sierva pues dice, sea ahora de consuelo la respuesta de mi señor el rey, pues que mi señor el rey es como un ángel de Dios para discernir entre lo bueno y lo malo. Así Jehová tu Dios sea contigo. And the king answered and said unto the woman, hide not from me, I pray thee, the thing that I shall ask thee. And the woman said, let my lord the king now speak. Entonces David respondió y dijo a la mujer, yo te ruego que no me encubras nada de lo que yo te preguntaré. Y la mujer dijo, hable mi señor el rey. And the king said, is not the hand of Joab with thee in all this? And the woman answered and said, as thy soul liveth, my lord the king, none can turn to the right hand or to the left from aught that my lord the king hath spoken. For thy servant Joab he bade me, and he put all these words in the mouth of thine handmaid. Y el rey dijo, no anda la mano de Joab contigo en todas estas cosas. La mujer respondió y dijo, vive tu alma, rey señor mío, que no hay que apartarse a derecha ni a izquierda de todo lo que mi señor el rey ha hablado, porque tu siervo Joab, él me mandó, y él puso en boca de tu sierva todas estas palabras. To fetch about this form of speech hath thy servant Joab done this thing. And my Lord is wise according to the wisdom of an angel of God, to know all things that are in the earth. Para mudar
el aspecto de las cosas, Joab tu siervo ha hecho esto, pero mi Señor es sabio conforme a la sabiduría de un ángel de Dios, para conocer lo que hay en la tierra. And the king said unto Joab, Behold now, I have done this thing. Go therefore, bring the young man Absalom again. Entonces el rey dijo a Joab, He aquí, yo hago esto. Ve y haz volver al joven Absalom. And Joab fell to the ground on his face, and bowed himself, and thanked the king. And Joab said, Today thy servant knoweth that I have found grace in thy sight, my lord, O king, and that the king hath fulfilled the request of his servant. Y Joab se postró en tierra sobre su rostro, e hizo reverencia, y después que bendijo al rey, dijo, Hoy ha entendido tu siervo que he hallado gracia en tus ojos, rey señor mío, pues ha hecho el rey lo que su siervo ha dicho. So Joab arose and went to Geshur, and brought Absalom to Jerusalem. Se levantó luego Joab y fue a Geshur y trajo a Absalom a Jerusalem. And the king said, Let him turn to his own house, and let him not see my face. So Absalom returned to his own house, and saw not the king's face. Mas el rey dijo, Váyase a su casa, y no vea mi rostro. Y volvió Absalom a su casa, y no vio el rostro del rey. But in all Israel there was none to be so much praised as Absalom for his beauty. From the sole of his foot even to the crown of his head there was no blemish in him. Y no había en todo Israel ninguno tan alabado por su hermosura como Absalom. Desde la planta de su pie hasta su coronilla no había en él defecto. And when he polled his head, for it was at every year's end that he polled it, because the hair was heavy on him, therefore he polled it, he weighed the hair of his head at 200 shekels after the king's weight, cuando se cortaba el cabello, lo cual hacía al fin de cada año, pues le causaba molestia y por eso se lo cortaba. Pesaba el cabello de su cabeza 200 ciclos de peso real. And unto Absalom there were born 3 sons and 1 daughter, whose name was Tamar. She was a woman of a fair countenance. Y le nacieron a Absalom 3 hijos, y una hija que se llamó Tamar, la cual era mujer de hermosa semblante. So Absalom dwelt 2 full years in Jerusalem, and saw not the king's face. Y estuvo Absalom por espacio de 2 años en Jerusalén, y no vio el rostro del rey. Therefore Absalom sent for Joab to have sent him to the king, but he would not come to him, and when he sent again the second time, he would not come. Y mandó Absalom por Joab para enviarlo al rey, pero él no quiso venir, y envió aún por segunda vez, y no quiso venir. Therefore he said unto his servant, See, Joab's field is near mine, and he hath barley there. Go and set it on fire. And Absalom's servant set the field on fire. Entonces dijo a sus siervos, Mirad, el campo de Joab está junto al mío, y tiene allí cebada. Id y prendedle fuego. Y los siervos de Absalom prendieron fuego al campo. Then Joab arose and came to Absalom unto his house, and said unto him, Wherefore have thy servants set my field on fire? Entonces se levantó Joab y vino a casa de Absalom, y le dijo, ¿Por qué han prendido fuego tus siervos a mi campo? And Absalom answered Joab, Behold, I sent unto thee, saying, Come hither, that I may send thee to the king to say, Wherefore am I come from Geshur? It had been good for me to have been there still. Now therefore let me see the king's face, and if there be any iniquity in me, let him kill me. Y Absalom respondió a Joab, He aquí, yo he enviado por ti, diciendo que vinieses acá, con el fin de enviarte al rey para decirle,
¿Para qué vine de Gesur? Mejor me fuera estar aún allá. Vea yo ahora el rostro del rey, y si hay en mí pecado, máteme. So Joab came to the king and told him, and when he had called for Absalom, he came to the king and bowed himself on his face to the ground before the king. And the king kissed Absalom. Vino pues Joab al rey y se lo hizo saber. Entonces llamó a Absalom, el cual vino al rey e inclinó su rostro a tierra delante del rey, y el rey besó a Absalom. 2 Samuel 14. Segundo Samuel 14.